Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ g'uˇ suhˍ chi maw maw taˇ chehˇ tcuh ceˇ mehˍ. Luˬ ve seˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve maˇ jaˇ law mehˍ. Yaˇ ehˉ a shaꞈ awˉ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 1 ชั่วโมง awˬ leuˉ maˇ nyi tcuh cawˇ ve ceˇ. Leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ g'a leuˆ piˇ ve ceˇ. Leh โทรศัพท์มือถือ nyi ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a fuiˍ pehˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, luˬ tuˬ siˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a piˇ leh yaˇ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ awˉ lawˉ daꞈ ve ตัวอย่าง daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a te maˍ piˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve gaˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ nyi ma hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi ve awˬ hk'aw lo luˬ ve siˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ k'ai tuˬ, awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ daꞈ ve ตัวอย่าง g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. Leh chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ g'uˇ suhˍ chi maw maw taˇ chehˇ tcuh ceˇ mehˍ. Luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve maˇ jaˇ law mehˍ. Yaˇ ehˉ a shaꞈ awˉ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 1 ชั่วโมง awˬ leuˉ maˇ nyi tcuh cawˇ ve ceˇ. Leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ g'a leuˆ piˇ ve ceˇ. Leh โทรศัพท์มือถือ nyi ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a fuiˍ pehˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, luˬ tuˬ siˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a piˇ leh yaˇ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ awˉ lawˉ daꞈ ve ตัวอย่าง daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a te maˍ piˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve gaˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ nyi ma hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi ve awˬ hk'aw lo luˬ ve siˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ k'ai tuˬ, awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ daꞈ ve ตัวอย่าง g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. Leh chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ g'uˇ suhˍ chi maw maw taˇ chehˇ tcuh ceˇ mehˍ. Luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve maˇ jaˇ law mehˍ. Yaˇ ehˉ a shaꞈ awˉ hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ โทรศัพท์มือถือ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 1 ชั่วโมง awˬ leuˉ maˇ nyi tcuh cawˇ ve ceˇ. Leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ g'a leuˆ piˇ ve ceˇ. Leh โทรศัพท์มือถือ nyi ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a fuiˍ pehˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, luˬ tuˬ siˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ g'a piˇ leh yaˇ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ awˉ lawˉ daꞈ ve ตัวอย่าง daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a te maˍ piˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve gaˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ nyi ma hpawˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi ve awˬ hk'aw lo luˬ ve siˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ k'ai tuˬ, awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ daꞈ ve ตัวอย่าง g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. Leh chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.